Family friend Chiudi gli occhi, fra, fra, la trasti, la trasti, chiudi gli occhi, fra, la trasti Chiudi gli occhi, te lo spoilerò io A me mi è uscito niente quando ho chiuso gli occhi in vita mia Lascia sta, ma non c'era il chinghio a farlo Mamma mia, fiamme samurai Mi saghi la tua gamba, squadra giapponese Una solo La fenice, si Chiudi gli occhi Mi tengo chiuso E' l'ultimo Ma no che ansia Sì Chiudi gli occhi, il chinghio pull Non sbaglia mai, non sbaglia mai lui Ma che cos'è questo chinghio Ma io sono un cazzo di cecchino Ma io sono un cecchino Ma no no Cristo Chinghio Madre Amoros Sono un mostro Mamma mia Maddio Dubdance del chinghio Dubdance Ma questo è brutale Brutale Sto account è brutale È diventato brutale Béé Grazie a tutti.